Litshona njani? Okhulumayo nguPhathisani Mfokadube olibalela ugwalo oluthi umama liqhawekazi. Ithini ngilibonise futhi amanye amanoveli esilawo lapha ngamanoveli wonke lawana, kanti futhi akhona adlula lawayana esisazolibalela wona khonapha ku-YouTube. Wena nje cela abangani bakho basubscribe. I-channel yethu ikhula kanjalo nxa omunye subscriber yikho ukukhula kwe-channel yethu lokho. Amanoveli maningi kakhulu esizazolibalela yona. Namhlanje ke siqhubeka ngogwalo lwethu oluthi umama liqhawekazi isahluko 11. Umama liqhawekazi isahluko 11. Isahluko 11. uNakasibongiseni usecingweni ukhuluma loThemba. Sekungumpalakazi. Babuya ngobuningi abavela phetsheya kwaNgulukudela ngalinyanga. Hey madoda, isithombe lesi sigobhozisa amathe. Nozithelo, ngicela uphinde futhi ungithumele esinye. Utsho uThemba ecingweni. Themba, uyazi uyahlupha njani? Kanti lokho usafana lakudala. Mina angifuni ukuthi uSibongiseni afuze wena, hayi. Nxa ngikubuka ngisuke ngikhumbule kudala kwethu. Luyavuseleleka uthando enhlizweni yami angithi uyabuya ekhaya Themba, ngikulindile futhi ngikulinde ngabomvu. Manje awutsho Nozithelo, iqhude lakho ke uzalithini? Phela ngizabe ngikufuna emini lasebusuku ukuze ngibone indodana yami ngokuphelele. Hawu, khohlwa ngaye lo. Uzwa ngami phela ungithanda ukufa. Engikucelayo kuwe Themba ukuthi wenze njengomuntu okhulileyo, ungayiphaphisi inyoni yethu. Sengingumfazi olotsholiweyo mina, abazali bami bengangizonda kakhulu. Bavalelisane lapho uNakasibongiseni esebona ukuthi uMathuthu usengafika loba nini. Nanko usuke kudala esiyabona uKhama eCountry Park. Esebuyile uMathuthu asuse esithi, Nakasibo, ngizwe uKhama ethi uMaSibanda usephila eGoli. Kuthiwa wakhe isithabathaba somuzi khonale eKhambi, okutsho ukuthi liqiniso sibili. Wayephinga lo yamama njalo indoda yakhe kutsho ikhonale eGoli. Hawu, yebo, kwakuhle phela. Usesebenzile. Kube yiyo impendulo ayithola kuNakasibongiseni uMathuthu. Bahlezi ekamelweni labo lokulala. Kuhle ngani Mancube? Kuhle ngani? Awuboni ukuthi uxhwalile umama losobhuku wakhe? Indaba engazange aye kwakha kibo. Mathuthu, akusela ndaba phela. Angithi wena awusoze uphinde ubuyele khonale. Kumbe usaphinde? Angilandaba vele isithandwa sami, kodwa ngizonda ukuthi kungani bedelela kangaka. Angithi wena lapha ukhona sofasahlane wami. Sesilendlu futhi lapha eMahachula. Indaba ezinhle ke ukuthi ngayifaka ngaphansi kwebizo lakho Mancube. Njengokuthembisa kwami, senza kuhle saphanga sayiqeda njengoba isimo somnotho sesisibi elizweni. Le mali yakhona iphela amandla nsuku zonke. Lanxa sehluleka ukwakha imfilabuso, kodwa ke nansi imisebenzi yethu yamandla ethu. Isithabathaba sendlu lesi. NguMathuthu uthwele uSibongiseni ngesifuba ngapha udlala laye. Umhlophe nke umfana sengathi likhaladi, okuyikho okwenza uMathuthu amthande kakhulu lumntwana. Yazi kangikholwa ukuthi ngempela lumuzi ngowami. Amadoda anjengawe ayabalwa emhlabeni Mathuthu. Azihlekihlekise uNakasibongiseni, ihleke layo inkalakatha enguMathuthu, ilandelise ngamazwi athi,
Nxa imali ihlangana kumele sithenge ipulazi ukuze uSibongiseni athole konke. Angifisi ukuthi umntanami ahlupheke lanxa singafa simtshiye elezinto zakhe. Angifisi ukuthi akhule ecela. Amoyizele uNakaSibongiseni kusenjalo kukhale ucingo lwakhe. Kutshaya inombolo ebhalwe ukuthi Mama Manxuba. Aphume egijima esiya phandle ukuze uMathuthu angezwa. Themba, kanti usutshaya loba ngasiphi isikhathi? Angithi ngathi ungatshayi nxa ngingakutshelanga. Ukhona ubaba walapha ekhaya khathesi. Uxolo mama womntanami, bengingahlosanga okubi, bengithi ngikwazise ukuthi sengizafika emngceleni waseBeitbridge. Ngihamba ngensimbi yamakhiwa, esantambama ngizasidla emakhandeni. Atsho uThemba, langempela izwakale uvuma inqola yomlilo ecingweni. Awu, angisakwazi ukulinda Themba. Kunini sacinana? Ngilethemba kusasa sizadakana sibili. Thula uthi zwi somoya. Ngizakufakela umlayezo ngenombolo yaseZimbabwe nxa sengifikile. Kutsho uThemba aqede aluvale ucingo aphindele endlini uNakaSibongiseni esethabe kakhulu. Usefisa ukuthi aluba nguye ohambisa ilanga uthi ubezaligijimisa liphangise ukutshona ukuze ayebona uThemba wakhe ngakusasa. Yazi umama laye uphongutshaya nje uthi uphathekile. Nxa kungaqhubeka kunjalo ngizakuya khona kusasa. Uthi lokupheka akenelisi namhla. Kukhuluma uNakaSibongiseni engena endlini uvele usebunise lobuso. Hayibo, umamazala wami sekutheni bakithi? Asethembe uzasila maduze. Kuzamele aye emtholampilo sibili phela ngifuna aphile unaphakade. Khululeka wena sithandwa sami, uzaba kahle umama, kasoze afe. Sekuhwalele kontuthu ziyathunqa kuzwakala uqhatshi lwenyama ezindlini. uMathuthu ubukele umabonakude, udla ikhefu lezinsuku lezihlathi sezicazimula ngamandla. uNakaSibongiseni usenkundleni yokuxhumana iWhatsApp ukhuluma loThemba. uThemba afake umlayezo othi sengifikile Nozithelo. Umuzi lo mkhulu kakhulu. Unkazana osebenzayo usehle wavalelisa wahamba ngakibo. Ngibamba lokhu ngitshiye. Woza phela sithandwa sami siyethenga ukudla kuNkaba dolobha bese siphenduka ke sizodlala. Ahlekelele uNakaSibongiseni ebesephendula. Yazi, angisakwazi ukuthi ngenze njani Themba. Isikhuthukhuthu sendoda yami lesi sikhona. Ngizaphuma kanjani? Abuye aphendule futhi laye uThemba esithi kulula lokho. Mtshele ukuthi unyoko usegula kakhulu ngakho uzalandwa ngumalumakho. Aphendule laye uNakaSibongiseni esithi kulungile mncwa. uNakaSibongiseni ahle aqonde kuMathuthu esekhala inyembezi zengwenya. Abuze eseyethukile uMathuthu esithi, hawu mama, kutheni wasukhala kangaka? Kuthiwa umama usegula kakhulu. Mina angisazi ngoba ubaba kuthiwa usekhaya. Umalume uthe usengilanda khathesi ukuze ngiyehlamba umama. Akhale ngamandla uNakaSibongiseni kuze kuthophele kuMathuthu. Phepha phela Manxuba, uzaphola umama, ungakhathazeki. Uzafika nini umalume? Nxa kunzima kakhulu asihambe sonke ngoba akwenzi ukuthi ngikufuqele wedwa phela sesingumndeni, angithi uyakwazi, atsho uMathuthu embambatha isithandwa sakhe. Nxa umkhuhlane usukhula sizakubiza sithandwa sami. Angithi khathesi kumele ngiyehlamba umama.
akwenzi ukuthi ngihlambe unyoko lawe ukhona, kuyazila. Avume ngekhanda uMathuthu, ubonisa ukudabuka kakhulu. Nanko phela uyamthanda uninazala. Kulungile-ke, usuzangazisa nxa umkhuhlane ukhula, ngizahlala ngilindile. Lingagcini isigulane endlini phela, limhambise emtholampilo. Izifo sezizinengi emhlabeni. Kulayezela uMathuthu. UNakasibongiseni usesekamelweni lokulala, uyatshintsha akugqokileyo, eqoqa lokumbalwa okokuhamba lakho. Athathe isigcebhezana sakhe esiphithanisa ingqondo zamadoda, asitshwathike esikhwameni esigaxwayo, agqokise uSibongiseni impahla ezinhle, abe esexhumana loThemba emazisa ukuthi useqedile, usengabuya. Zidla belindile ngempela ensimini kaMathuthu. Afike ngokuphangisa uThemba, imota ihle ibaginye ihambe labo emakhandeni. Besanda kufika, uNakasibongiseni ahle atshayele unina ucingo, alubambe esithi, "Nozi, watshaya ntambama kanje kutheni? Isikutshayile yini imvu yenkosi enguMathuthu?" "Haha mama, uMathuthu wesaba lokutshaya impukane yodwa le, pho-ke mina engangitshaya yini? Lalela mama, ngikhohlise uMathuthu ngathi wena uyagula. Bengisenzela ukuyabona umngane wami usazisiwe. UMathuthu engakutshayela ucingo, ungangithengisi phela, ngizakuphathela inamnede." Avume unina. Nanko bayezwana kakhulu njalo kabafihlelani lutho. Aluvale esemamatheka ucingo uNakasibongiseni usehwatshe lophiko ku-BMW kaThemba. Akhangele ngakuThemba oselolusu olutshaya khonale. Athi, "Themba, nguwe lo sibili?" "Nozithelo, yimina lo. Wamuhle kangaka kwelakithi leli elenhlupheko, kusho ukuthi impilo imnandi ne?" "Udubo luyangivuma, angithi wena wangibalekela." "Ayi, suka Nozithelo, wena nje wehluleka ukubekezela." "Kodwa Themba, ngangizabekezela kanjani? Phela wawungangithinti ngisho lasecingweni." Musukhuluma kakhulu wenozi. Sengikhona-ke manje. Ngiyamangala nje nxa uSibongiseni esengaka engamazi uyise wangempela. Sebefikile kunkabadolobha, baqonde ko-Chicken Inn, okulapho abazakudla khona isidlo sakusihlwa. Besanda kufika, atshaye uMathuthu, alubambe ucingo uNakasibongiseni esithi, "Hello sithando sami." "Yebo Mancuphe, ungifice enjani umama?" "Ukugula kuyamqinela, sesisukile khathesi emakhandeni, sisenketha kumthandazeli. Ngizakwazisa kusasa ekuseni ukuthi sivuke njani. Ucingo lwami selucitsha." "Kulungile mama, sengizakuzwa ngawe ekuseni. Ngilethemba lokuthi umthandazeli uzamelapha umamazala wa." Asale esekhuluma yedwa uMathuthu, eseluqume kudala ucingo uNakasibongiseni. Kumnandi, injabulo iyabusa lamhla. Ukudla okugobhozisa amathe sebekudekelwe etafuleni. UThemba usethwele uSibongiseni, bafanana xathu okwamawele. "Baba, kwaze wakufuza umntwana yo! Wawumphika yini? Libahle kakhulu lonke," kutsho inkazana ebalungisela ukudla lapha. Aphelelwe ngamazwi uNakasibongiseni. "Ngazala ngifuna dadewethu, awubheke ukuthi isiphaqa sifana kanjani lesami," kuphendula uThemba. Ahleke lo obanika ukudla, athi tshedu baqale ukudla. Uthenge ukudla okubizayo uThemba, uhlose ukuthi belale ngesibomvu. Bathi nxa bengaqeda babhekise amabombo emakhandeni lapho abazalala khona. Impahla ezigqokwe nguThemba ziyabiza, kanti lamakha aziqhole ngawo aheha okude le.
Phakathi kwemota kukhala amaculo amnandi awakhonale ngaphetsheya kukaNgulukudela. UNakasibongiseni laye usezibona eseginywe zindonga zaseGoli ezibatshazwa ngabanengi. Ngokucwayiza kwelihlo babe sebengenile emakhandeni. Abazali bakaThemba sebayazihlalela emapulazini njalo bafika lapha qho. UThemba afike akhiphe isikhwama esigcwele izigqoko aqhubele uNakasibongiseni. Ambambe ngesandla ambuke emehlweni esithi, "Nozithelo, ngiyakuthanda kakhulu. Ngingakwenzela loba yini oyifisayo empilweni. Ngigijinyelwa ligazi nxa ngikubona. Ngisuka ngikhumbule kudala kwethu. Uthando lwami ngawe aluyikubuna mntakaNcube. Themba, nguwe umuntu owangifundisa umuntu wesilisa. Pho ngingakukhohlwa kanjani mina? Ngiyakuthanda lami, futhi ukuba khona kwakho kwenza ngizwe ubumnandi bothando. Angiboni ekhona lapha emhlabeni engizamupha inhliziyo yami njengawe." Aphendule uNakasibongiseni esondela eduze kukaThemba kudunyelwane baqale ukuqabulana bethuke sebevuka engutsheni. uNakasibongiseni esithi, Themba, manje ngingazithwala futhi uza kuthini? Phela ngikhohlwe amaphilisi okuvikela lokho endlini. Kusobala ukuthi mina nawe sidalelwene. Ngicela utshiyane lomendo wakho owakhelwe phezu kwamanga wenozi. Ngiyakuthanda njalo sengiyindoda elezinto zayo manje. Abantwabami ngizozikhulisela bona, utsho uThemba ecambalele elokhu ephulula ingalo kaNakasibongiseni. Njengoba ngalotsholwa kwaqedwa, futhi nxa ngikhumbula kuhle, abangakithi bazidla bangawabeki amathambo inkomo. Bayabe bezazithatha ngaphi inkomo zokubuyisela uMathuthu? Nozi, nxa efuna inkomo zakhe lowo Mathuthu siyambuyisela. Kanti yena umasaka wakho lowo usebenza ngaphi vele? Ungumbalisi eCountry Park. Hawu, yebo, indlu esemaHatshula wayakha ngani ke? Phela ababalisi badonsa kanzima nje, kumbe ngeyelifa? Kuqhuba uThemba afe ngensini uNakasibongiseni. Kodwa shuwa Themba umlomo. Indlu leyana ibiza mina phela. uMathuthu wayakha ngemali abayeba esikolo lomphathi wezimali. Ageqe amagula uNakasibongiseni. Hayibo, Nozithelo, uhlezi lomuntu olesandla umbiza ngendoda? Cabanga nje umuntu otshontsha imali yabantwana besikolo behlupheka kangaka. Limfanele ijele usathani lowo. Wena ongakwenza ukuthengisa indlu, nxa esithengiwe uyekhuluma iqiniso esikolo. Kumele abhadle ejele amasela besesihamba ngokuthula eGoli. Yiyo indlela yokuphunyuka kuye udwayi wakho lowo, kuchaza uThemba. Akubone kusiba licebo elihle leli uNakasibongiseni, kwazise usesuthisekile ngoThemba. Usebona izulu emhlabeni kuye nxa bengatshada, baze balale sekuphakathi kwamabili ngenxa yengxoxo ezingapheliyo. Kungaphinda kube njani abantu bacinana eminyakeni ephosa ibe mithathu? uMathuthu ulokhe esaphandlwe yintuthu. Umethemba kakhulu uNakasibongiseni, akaboni lokuthi yena lowo Nasibongiseni akasekho kuye. Kulezinsuku lasebusuku akafuni kuthintwa uNakasibongiseni. Uthi uyafuthelwa ngokuphatheka kukanina, ngakho lokhu kuxotsha imizwa. Asekwenza yikuhlala kumakhalekhukhwini wakhe. Lokhu akumphathi kuhle neze uMathuthu. Afuna ukukubona uNakasibongiseni wakhe obehlala ebobotheka emphathisa okwenkosi. Sithandwa sami esihle,
umama uzalulama. Njengoba umthandazeli watsho ukuthi lingakhathazeki, asizame ukungakhathazeki. Anxaphe uNakasibongiseni athi, uyazi Mathuthu wena ngathi awulangqondo sibili, ngoba kusiye nyoko yikho usithi ngingakhathazeki. Nxa mani wena Sibongiseni, sengabona vele ukuthi kawungithandi, ufuna ukungisebenzisa kuphela. Achinge ephumela phandle uNakasibongiseni, ucingo lwakhe selukhala. Asale edidekile uMathuthu ezibuza ukuthi engabe wone ngaphi ngomlomo wakhe. Lamhla aze ambize ngebizo pho, yiNsuma-Nsumane uqobo. Umnyama uyabusa phandle, nanko amagetsi awekho lapha koBulawayo. Amathumbu asetshaya umlozi esiswini sikaMathuthu. Ukudla akwehli kulezinsuku ngenxa yokuzwelana lenkosikazi yakhe egulelwa ngunina. Isikhathi sokuba lendodana yakhe ayikhonze kakhulu akasasitholi kuhle kulezinsuku, ngoba umkakhe usehlala esendleleni ethi bayakwelaphisa unina. Khathesi uthethwe nguye umalumakhe Mbumbulu uThemba. Utshiye etshele uMathuthu ukuthi bafuna ukuhambisa unina enyangeni enkulu abayilayelwe ngomunye umngane kanina. uMathuthu ubeselungiselele ekhaya komakhelela esithi kuphekwe utshwala bokwenza umsebenzi wokubika uSibongiseni wakhe emadlozini. Manje ukugula kukaNinazala sekumise yonke into. Kuyamfuthela lokho ngoba lomlomo kasawuphiwa. uNakasibongiseni wenza sengathi nguye uMathuthu othakatha unina. uNakasibongiseni uphume evala ngolaka nje esiyazikholisela loThemba wakhe. Bayingotsha lenswabanda. Konke kumnandi kakhulu kulezi insuku. Nozithelo, kanti wasithatha ngaphi isilima sendoda enje vele? Awutsho-ke, uthele umuntu ungumsekeli kamphathisikolo noma ubuphosisa, kususa uThemba belubhekise emakhandeni. Yebo, kunjalo Themba. Ufunde kakhulu uMathuthu njalo sahlangana khona esikolo. Ngangisebenza ukufundisa obhuqukudla abayabe bengakafiki lakugwalo lwakuqala. Ngangimuhle yeka, wawusanda ukungitshiya kanti lesisu sasilenyanga ezimbili. Wangilanda wangibikela udaba lwakhe lonke. Kwahle kwaba lithuba elihle kimi ukuthi ngimesulele isisu. Wavumela phezulu ukuthi ngesakhe, wahle wehlukana lomkakhe esehlanyiswa yimi. Hawu, wakhipha umuntu emendweni wakhe, ulolunya Nozi. Ngokwehluleka nje ukungilinda waze wapha lendodana yami isibongo esingayisiso sayo. Kungasenani, kasingagxili kokwadlulayo. Sengikhona khathesi. Ngifuna sibakhe kabutsha ubudlelwano bethu, sikhulise indodana yethu. uMathuthu uzasala ezibona uzakuyadinga lowo mfazi ahlukana laye. Atsho uThemba afake amafutha ngamandla emoteni. Ujahe ukuthi badlule eLuveve bebona uThebe olenkampani ethenga izindlu. Bathi sebefikile khonale bemukelwe kuhle kubingelelwane qede akhulume uThemba esithi, angingaliqedeli isikhathi bakithi, nguye uNozithelo Ncube lo othengisa indlu esemaHatshula. Yebo, yimi baba, kuphendula uNakasibongiseni. Ngiyabonga mama, ngike ngathuma abahloli emini basuthisekile ngayo indlu yakho, yize besithi bathole kungelamuntu. Imfanelo zakho nanzi esikhwameni, ungavula ubone. Nxa uqeda kumele usayine lapha. Lokho kuyabe kusitsho ukuthi indlu usuyithengisile, ngakho sikupha inyanga ezintathu ukuthi uphume uphele endlini yethu. Kangazi kumbe kucacile. Avumele phezulu uNakasibongiseni. Imali ayibona esikhwameni iyesabeka futhi ngamadola aseMelika wodwa. Babonge qede bavalelise lapha sebelemali enengi.
Ngesikhathi sebesiya emakhandeni, uNakasibongiseni adlungwe luvalo ngoba imali eningi. UThemba athi ebona lokho amuthi jeqe abesemoyizela ethi, "Usulemali manje Nozithelo Ncube. Kumele uhlakaniphe nxa ungumuntu, hatshi ukuba yisithutha. Okumathuthu kwafaka inotho ezandleni zakho wena uyayidlalisa. Kusemhlabeni lapha. Usebenzile nxa wenze kanje." Yazi kade ngingakucabangi konke lokho. Uzakhawula sibili uMathuthu, kodwa engabakwazi lokho engangibulala nya. Kumele abotshwe masinyane. Yebo Nozithelo, kusasa kufanele uvukele kwabomthetho uyebika lonke udaba. Kumele ahle ayelala ebaliwe. Isiphukuphuku esondla umntwana wenye indoda sisithi ngowaso. Yena wakubonaphi ukuthi indlu ibhaliswa ngomfazi? Hayi, yibulima lo. Kukloloda uThemba. Besaxoxa kanjalo atshaye uMathuthu, alubambe uNakasibongiseni, akhulume okodanileyo esithi, "Hello Mathuthu. Unjani sithando sami? Unjani uMamasala namuhla? Sengilikhumula le ndodana yami. Ubuthongo buyala ukwehla, konke lokudla kuyala ukungena. Mancube, ngilithanda kakhulu, kangifuni ukuthi likhathazeke." NguMathuthu ezwakala ehweba amafinyela okomuntu obekhala. Kanti wena Sibongiseni unjani? Ungabe ungidedesela umdala kangaka. Kangisuye nyoko mina. Owami umama nangu uyagula, wena uyangihlupha lapha. Ufuna ngikwenzeni? Ngikubelethe yini? Awudinwa ngani ngokukhuluma ngokungithanda kusukela wangithathayo? Ngizakutshayela nxa kukhona kungahambi kuhle kumama. Angeke ngithwale nzima ngawe ngiphinde ngicabange umama. Nxa mani uyahlanya wena. Anxaphe qede avale ucingo uNakasibongiseni. Kukhulume uThemba ehleka esithi, "Isiyingayinga sendoda lesi. Ukhalela ingane yami ethi ngeyakhe. Lalela ke sithandwa sami. Lo akusuye Sibongiseni, nguKhulani. Ibizo lakhe elivela kuyise weqiniso. Incwadi azithathiswa yingulube yakho kufanele uzidabule zonke. Ngizamthathisa mina eziqondileyo, kanti kuzamele umtshele iqiniso lonke lowo mathuthuva wakhona ukuze azi ukuthi akazange wazala lawe. Akabuyele kwabakhe abantwana emaphandleni le. Ucabanga ukuthi engamzala umntwana onje yini?" Hey. Themba, akusuye Mathuthuva mani, nguMathuthu. Ufanelwe yinoma yiliphi ibizo lowo Mathuthuva Nozo. Uyakwazini kodwa ukuthi mina ngiyakuthanda. Indlela ogqoke ngayo lamuhla ingithinta kwamancane, ikwenza ube muhle ngamandla. Lami ngiyakuthanda Themba. Nguwe umuntu wakuqala ukumthanda lapha emhlabeni, futhi ngiyakwethemba. Yikho ubona ngibe lesibindi sokujikela uMathuthu. Ungiphambanisa ingqondo. Ngicela ungangilahlisi. Batsho bebambane izandla besiyangena endlini. Okusibongiseni kugijima phambili. Angisoze ngikulahlise mama kaKhulani, ngoba ngikuthanda kakhulu. Kangenelisi ukuzithiba ungaba seduze kwami. Ngiyabona ukuthi ngabe kawukho emhlabeni ubumnandi bempilo obunje bengingasoze ngife ngakubona. Mana ngiyelalisa umntwana ngiyabuya. Ibambe kanjalo Themba. Kutsho uNakasibongiseni equkula uSibongiseni esithela emakamelweni okulala. Wathi nxa sebesekamelweni lokulala abuze uThemba esithi, "Nozithelo, uvumile yini ukuthi uKhulani uza kuyasala kumama ekhaya nxa thina sesisiya eGoli?" Akhangele kuThemba abobotheke uNakasibongiseni phela elokuya eGoli limhlaba umxhwele. "Umntwana ngowakho baba. Ungathatha isinqumo osithandayo ngaye.
Mina ngizakwazisa umama kusasa ekuseni ngale ndaba, ngibuye ngibatshele nangokusela bukaMathuthu. Ngiyakwazi ukuthi kabasoze bakuvume ukuthi ngiqhubeke ngendele eseleni. Ubaba akazwani lezephulamthetho. Awuzwa-ke, yikho ngikuthanda Nozi. Kutsho ukuthi kangeke ngihle ngikulobole khathesi ngoba bazasola ukuthi ususwe ngenye indoda kuMathuthu. Esizakwenza ukuthi sihambe sonke eGoli bese ngikulobola ngemva kwesikhathi, sebekhohlwe konke. UKhulani ngizacela ukuhamba laye ngakithi nxa sengisiya kukhefu langekhisimusi. Bengingathaba nxa singahamba sonke ngakini. Ngiyakuzwa, kodwa mina ngingumuntu obahloniphayo kakhulu abazali bakhe. KoKhumalo isintu basihambisa phambili, umthetho usalondwa njengasendulo. Ngizahamba lawe nxa sengikulobolile. Ngifuna ungene ngakithi ngesigqoko esimhlophe nke esomtshado. Ngalolo suku umhlaba uzakuba mnandi kakhulu kithi. Ngiyabonga kakhulu Themba, yikho ngikuthanda ngalindlela. Ngiyaxolisa ukuthi angizange ngakubekezelela Khumalo omuhle. Eqinisweni ngangingakwethembi, ngangicabanga ukuthi uyafana labo bonke abafana abadlala amandlwane. Khathesi sengikhulile, ngicela sakhe umuzi wethu ngemali esithengise ngayo indlu. Kukhuluma uNakasibongiseni ephotha indevu zikaThemba. Ngitshilo nje ngathi kasikhohlwe ngakho konke okwedlulayo, futhi singafaki ethandweni lwethu. Unxiwa lukaHa alwakhiwa. Akasilwise ukwakha ubudlelwano bethu, uthando luvuthe amalangabi njengakuqala. Kuphetha uThemba bathandelane isikhathi eside. Isahluko sethu okungusahluko 11 siphelela lapha, silinde usahluko 12 esizambala ngakusasa. Liyabona ukuthi ngiyalibalela ngapha ubuthongo sokuchaya, kodwa ke kumnandi lami nginje sengijabulela ugwalo. Sengifisa ukuthi abantu akwenzeka ndiqhube lonke lami ngizwe ukuthi kwahamba njani. Manje sezikhala manje nangu umfoka Khumalo uThemba wenze ezibukwayo. uThemba sephendula ibhuku laba yimove. Nangu uNakasibongiseni isihlophekazi uMancube seqala manje ukubuza ukutshela uMathuthu ukuthi kanti uyahlanya yini, uthi ukhathele yena ngokutshela ukuthi uyathandwa kusukela kudala lokho esithi uyamthanda. Inkalakatha enguMathuthu isiqunyela ucingo lusendlebeni. Madoda, hayi ngoba abafazi